Ia chola dongjajok, mikka watingtinge mine ia indake chola gipokrangko gana nangengjok. Jeba ong·bo boksate nikjok, nikakanide mo. Jeba ong·bo na·simang ia video-ko bon·e niangbo. Nisoenggipa sakantiko rimchaksoa, ia gital video-ni. Ripengrang, somoina bako dal·de anga na·simangna mijalo angni batanggimin somoio angni channel-ni demonetization ong·ani gimin angara upload ka·ataha mo. Upload ka·ataha, upload ka·atani ja·mano aro appear ka·aha mo. Chong·motan mol·molemin angara video-ko tariamin angade. Angni mol·mole video tarianbani anga angni apply ka·aniara success ong·na gita man·jaha. Maina inoba angaba skanggipa ian mo, skanggipa chagronggipa ong·enga. Uni gimin anga iako jamangaha. Jamangani a·selo anga angni ia appear video, chong·motan mol·mole video tariani angni video-ara success ong·na gita man·jaha. Aro angni mol·mole video tarianiko uamangara angko approve ka·jaha ba accept ka·jaha, language accept ka·jaha. Maina angara skang English-chi aganoba, English-chi video tarianbani ja·manchibakarangara Garochi aganchotero. Uni gimin angni video-ko ua language support ka·jaha, language-ni a·selo angko approve ka·na gita man·jaha mo. Uni gimin na·simangna mijal batanggimin video-o na·simangna mesokataba mo, mingbri mingbonga ua niamrangko appear ka·ani chong·motan mol·mole video tariani niamrangko mingbri mingbongako na·simangna mesokataba mo. Ia video language support ka·ama ka·ja, iarangko. Indake niamrangko na·simangna mesokataha. Ia niamrangko angara follow ka·na gita man·jajok. Maina angaba uija. Jensalo iko upload ka·ataha, upload ka·atani ja·manosa ia niamrangkora nikaro. Ia upload ka·atna skangde anga iko nikjaro. Uni a·selosa anga mistake ong·aha. Language support ka·jajok. Maina angaba ia channel-o changoba changjaoba an·tangni changa gita struggle ka·enbani angaba upload ka·enggipa ba chalaienggipa channel ge·sa ong·a. Uni gimin angaba namen dukko man·aha. Namoba namjaoba angko bang·a manderangan angko support ka·enga aro video-ko nienga, nienbani subscribe ka·enga. Uni gimin angaba ia channel-ko man·piltaina sika, maidake man·pilgen, maichochi man·gen, anga chanchisokpiljaha mo. Uni gimin iani a·selo anga namen dukko man·aha. Uni gimin anga ia channel-ko haida man·janaba donga, man·naba donga, anga ja·manosa ma·siaigenok. Uni gimin na·simang namnikang ong·ode, anga angni channel ge·gipinni link-ko ia video-ni description-o anga link-ko on·atenga. Na·simang re·angenbani, sikdepenbani ia channel-ko dakchakpana gita man·gen. Uni gimin anga jerakgipa video-koba anga ia channel-o anga jakkalangna chanchienga. Anga apply ka·pilna gita da·o am·enga. Apply ka·pilna am·enga. Apply ka·o ra·chakgenma ra·chakja, anga dake nigen mo. Uni gimin video-rangko delete ka·chengna gita nanggen. Hai, an·ching da·ode video-ko joljol niangna. Da·ode YT Studio content badiako delete ka·gen, choose ka·bo. Delete from YouTube mo. Uamangni agana gita an·ching dake nigen. Mairokom. Da·ode anga Chrome gita re·baenbani monetization-ko click ka·aha. Ia reapply-ko click ka·na nanggen. Reapply-ko click ka·jok. Click ka·ani ja·manode an·chingko badine agana mo. An·ching nigen. An·chingna click ka·ani ja·manode indine an·chingna aganenga. Your reapplication is under review inenba aganenga. Da·ode angni channel YouTube-ni gita review ka·ani ning·o ong·engana. Uamang angni channel-ko accept ka·ama ka·ja. Angni reapply ka·ako chu·ongnikama chu·ongnikja. Uamang review ka·enga. Uni gimin na·simang niangaibo. Na·simangni ia video-ko bon·aona niani na·simangko mitela. Na·simang angni channel-ko namen support ka·enga. Uni gimin mikkangchiba andake support ka·angkubo. Aro je ge·gipin channel-ko on·atengachim, iani channel nosto ong·genchim ong·oba, anga je ge·gipin channel-o anga chalaina chanchiengachim, ia ge·gipin channel-ko na·simang da·sio agangimin gita subscribe ka·e dakchakpangode na·simangko mitelbegen. Nisoenggipa sakantikon mitela.